Massakkut tikipput. Neriuppunga taakkuussasut. Ippassaq. Ippassaq liverluta. Ruutat isumaqatigiikkatta. Aqagu, tassa ullumikkut pingasunngornermi. Sisamanngorninngorpoq, tassa aqagu sisamanngornermi vloggilerniarluta. Suneqarlutik. Nalunngiliuk. Ja, Kevin. Kimuluna. Tassa. Ruuta illit aamma vloggissamaarputit. YouTubemi ullut ikkillugu. Aqagu Kalaallit Nunaat nalunaaqutaq malillugu. Unnukkut aqqanernut ikkutissavarput marluulluta. Tassa. Ja. Aaqqissuussanngorpugut. Ja. Tassa uanga atortussakka eqqartortussaavakka taava. Atortut ukua tikitsissat qanoq ittut atorneqarsinnaanersut eqqartortussaallugu. Kisianni tikipput. Ukua taava. Atussavakka. Misilittassavakka. Unaana qaamavallaaruna. Dænge. Dænge. Taava. Yes. Tassa ukua eqqartorujoorlugit siunertaqaraluarpunga. Filmiliornermi soorlu uani qanormaa bullet time. Bullet time. Stativ atorlugu imatut taava kisianni kamera sanimut saatsillugu, kaavisillugu atorneqartarami. Taava aamma POV, ujamiisak, taava una kamera uaniissoq, taava isigisakka soorlu takuneqarsinnaallutik. Taamatut. Kisianni tassa filmiliorninnut iluaqutaasinnaasut arlaatigut aajukua atortaligassakka. Ammarpaat. Huu. Tassa faren. Saajuna. Bullet time. Tassa taanna. Stativiisak kaavisillugu atortagaq. Usi aamma cykelimik ikkuttarfik. Cykelip tunuata tungaanut ikkuttarfimmik aamma pisivunga. Kisianni una motorcykelinortuuvoq. Luksus. Tunertaanik aamma taarsiissavakka. Linsit imaattutai qanormaa, coverisattai. Taava aajuna POV. Taanna torrakkunerpaat. What? Toortarfeqarpoq ammartartoq. Imatut atortassaavara. Taava kamera maaniittarluni. Ja. Tassa. Tassa aajuna. Massakkut atorpara. Una aamma atortaraakku. Tassa ila cykelerlunga aamma filmiliortarpunga. Taava imatut tunuani atorsinnaagami. Cykelerlunga tunuaninngaanniit takuneqarsinnaassuunga. Aajuku cykelikka. Taava tunuaninngaanniit takuneqarsinnaanngorlunga. Taava una pissanganartupilussuuvoq. Bullet time. Slow motion arriinnerusumik. 120 framesersinnaasumik ima slow motionersinnaanngussuunga. Taanna takuara. Soorunami. Aana. Damn. Soorlu imatut. Aajuna. Unerlu. Taava aamma selfie stickimik immikkut pileriarlugu. Soorlu imatut paarillugu. Taava filmiliaq imatut isikkoqarsinnaassaaq. Torrakkunarsagutaarpoq. Nice. Taava asiligiaq. Jo. Tassa una taamatut atortagaavoq. Taava soorlu arlaatigut aamma immaqa suliaqarnini atorsinnaavoq immaqaluunniit passerlunga arlaannilluunniit. Nuannerunartupilussuuvoq aamma taanna pinnguarerujoorlugu. Una misilikkusunnarpoq. Maa eqqaanukarlunga misilittariaqarukku. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Atortukujussuuvoq pisiarivakka uuma assiliivik piginnaasai soorlu atorluarniarlugit. Soorlu timelapseqarpoq. Imminut inississinnaasoq. Soorlu 360-uvoq. Bullet timeqarami aamma. Bullet time soorlu una atorlugu taanna kaavisittagaq ima. Slow motionersinnaaneq arriinnerusumik taavalu assilisai kusanarnerusumik assiliisinnaagamik taamaammat ila una misilittaatigiinnaavikkiarakku filmiliorlunga vloggerlungali. Taava tassa atortussanik pisivunga aamma suli misilittarusunnerullugu. Bullet time. Tassa arlaatigut YouTubellattaarujoorlunga taamatut isumassarsianik nassaarlunga. Ukua aamma atortut taamatut. Atortut pisaakka. Taamatut atorusullugit pisiarinikuuakka. Atortukujussuuvoq taamatut atortarnerani soorlu arlaatigut aamma inerisarujoortussaagamik. Soorlu filmiliortarninni soorlu aatsaat bullet time tassa taanna. Misilittarujoornerani aamma arlaatigut torralliartorumaarsinnaassooq. Imatut kaavisiinnarlugu aamma atortaannginnami. Imatut sanimut uunga aamma misilittarlugu taama transitionimik torratsimik inissisimasinnaasumik filmiliorsinnaavoq. Taava una aamma pisaarisara, POV, taanna ujameq atisagaq. Eqqarsarpunga soorlu ila ima tatoverileraangama imaluunniit fake skinimik suliaqaleraangama. Fake skinneq tassa amiisaq tatoverlugu. Taamatut timelapserlugu aamma misilikkusussinnaavara. Ja. Taava ukua atortut pisaakka taamatut atorlualaariarlugit. Vloggi. Taamatullu aamma inerisarujoortussaassooq. Soorlu ukua eqqarsaatigalugit vloggimi. Filmiliariaatsit. Vinkel inissisimanerit imaluunniit soorlu klipperinerit. Tamakkukuussuugut aamma suli inerisariartussaagamik. Massakkut misilittaallunga taamatut ingerlarujoorninni. Tassa klipperisarneq aamma pitsanngoriartortussaassagami. Aap. Aatsaat aallarteqqammiisuppunga, tassa suli eqqartullattaarujoorpara ima misilittaanerit. Taava ukua aamma atortut pisaakka. Tassa taamatut misilittartarujoorumaarpakka. Taamaammat pissanganartupilussuuvoq. Nuannerpoq taamatut suliaqartarluni. Ingammik soorlu makkua nutaat misilikkusunnissaat uanga nuannarisartupilussuuakka. Soorlu atortunik pisoorpunga, ja. Taava misilittaanerit tassa taamatut nuannarissautaartarpakka, taavalu katiterinerit. Suli nuannersiartornerugamik ingammik ukua nutaat misilittaqattaakkat nuannernermik, taavalu soorlu allanik aamma suli nalisarpassuarnik ulikkaarpunga, taakkua aamma ilikkariartornissaannut qilanaarnarsaataartut. Ja. Ruutap, Rupup, ikkeersautaartarpaanga tassa aamma una katiterivikkut tunniunnikuuaa imaluunniit paasitinnikuuaa qanoq ittut pisiarissanerlugu, qanoq ittut atortalissanerlugu, tassa aallartinninni taamatut ikkeersautaarpaanga. Ruutaminngaanniit aamma una kamera ilikkariarakku taamaasillunga YouTube-kanalitaarlunga tassa maani vloggertalerlunga aallartinnikuuvunga. Piareersarnikuullunga taava assiliivik una kamera paaseriarakku tassa taanna aallartissutigalugu. Ruuta, subscriberiarniarsiuk, linki aamma kanunga ikkutissavara. Nammineq soqutigisaminik ikkussisarumaarpoq. Soorlu filmikujuit, filmertartupilussuuvoq, katiterinerit soorlu tamakkua, teknologiimik tunngasukujussuit pikkoriffigersaataarpai. Animationi soorlu ikkussisarnerit aamma ingerlatissamaarnerarpai. Taamaalilluta aamma marluulluta arlaannik sammisaqarumaarpugut assigiimmik. Soorlu tiimaqarluta imaluunniit. Ila Ruuta eqqaakannereerpaa challenge suussanerput. Paasinarsissuarmi aasiit qanilleriarpat vloggi qanoq ittut ilusimaqqarumaassanersoq Ruutalu marluulluta. Yes, imarlumia ulloq taamatut atorpara. Eqqartuerujussuumaaruttorlunga atortussakka pillugit. Imarlumia aasiit tikeriataarmata. Misilittaatigalugillu aamma pivakka. Una vloggi nuannarisimagikku likerusukkukku, subscribersimanngikkuillu subscriberina. Notification illit nammineq ikikkusukkukku. Qujanaq malinnaagavit, tulliani takuss.